Damdamag Radyo Sagada. Good afternoon, oras ngayon tayo ibingay dagiti damdamag para ita nga aldaw, iti Martes, June 23, 2026. Siya karbisimbay kat para iti ulo dagiti damdamag. Iti national grupo dagiti manlalod ng dilaw, iti kurang panagsagan na ti gobyerno, iti pangta ti El Nino. May saagasot kan 5 aldaw nga paternity leave para kadagiti ama maisaksakan ijay kongreso. Iti mata headlines dagiti damdamag iti rehiyon ken iti lokal sa nga 12 nga kaso ti panakasabidong gapu iti wild mushrooms inlista ti Department of Health Cordillera. Issue ti bullying kadagiti estudyante ijay Baguio agtaltalinaed nangato. Kampanya kontra iti illegal at droga ditoy Montañosa napairutan pay. Provincial Health Office Mountain Province nang ipairteng iti kampanya kontra iti sakit iti kidney panagsigarilyo ken hantavirus. Proyekto nga bikas ken gawis ti Department of Education Mountain Province sa nailinya kadagiti prioridad ti regional nga opisina. Regular a pasahe ti tricycle sa jay Bontoc na isubli babaan ti panangwaswas iti provisional fare increase. $1.79 million piso abalor ti pangkabyagan naiyawat iti sagada babaan iti DOLE, Department of Labor and Employment. Ken manarimaan ti panagsagana para iti panakaramba ti maika-65 nga founding anniversary ti munisipyo ti Sagada. Para iti detalye dagiti damdamag iti damag national at daita iti nakaro apagad ti milyones a mannalon ken komunidad iti kawawayan iti pagilian nga Pilipinas gapu iti pangta ti El Nino. Daytoy iti balag ti kilusang pagbubukid ng Pilipinas wenno KMP kalpasan nga bigbigan ti United Nations Food and Agriculture Organization ken World Food Program ti pagiliana kasa maysa iti 22 lugar iti sangalubungan a permi nga apektaran tinakaro nga tikag. Sigun iti KMP saan nga umanay iti panagsagana ti gobyerno iti sangwanan ti agtultuloy nga climate crisis ken dagiti kadawian a parikot iti sektor ti agrikultura. Inyunay-unay ti grupo a kumarkaro ti sitwasyon kapu iti agtultuloy a panagsanggir ti pagilian iti importasyon ken kinaawan ti konkreto a suporta para kadagiti lokal a mannalon. Basar iti kaudyan nga datos iti umuna nga quarter ti taon 2026 binmaba iti nasurok 6% wenno 6.26% ti produksyon ti pagay iti pagilian kagiddan ti panagbasit ti pakabuklan nga pateg ti agrikultura ken panagkalam. Malaksi ditoy ket reklamo met lang ti KMP ti naglawang nga korupsyon kadagiti proyekto iti irigasyon, flood control ken farm to market roads as saan damet nga pagben-benepisyaran kuno saan nga pagben-benepisyaran dagiti agpayso nga agtaltalon. Iti may sa payadamag iti pagiliana may sa adakkel nga ginawa para kadagiti ama ti maisaksakan ita ijay kongreso kalpasan ngay dasar ti Akbayan Party List Representative Chel Jokno ti Paternity and Parental Leave Act wenno daytoy Papa Leave Act. Panggap ti singasing alinteg ilaylayon wenno ilaylayon ti bayad nga paternity leave dagiti ama manipud iti manarimaan nga 7 nga aldaw paturong iti pakabuklan nga may sagasot ken 5 nga aldaw. Iti sidong daytoy nga singasing ket manayunan iti 10 nga tuloy-tuloy nga aldaw ti bayad nga leave dagiti ama. Malaksip pay itinayon asa nga 10 ket 5 nga aldaw ang mabalinda nga usaran iti uneg ti maysa nga tawen. Manipud iti yanak dagiti ubingda.
Sigon ka ni Jokno Panawan, tapno itapat daytoy nga paternity leave, iti kaatiddo, ti maternity leave, dagiti ina. Gaputa na panagnakan, kadagiti panag-adal ang nagdakkel, ti papel ti maysa nga ama, iti umuna nga aldaw, iti panagdakkel, dagiti maladaga. Itimot Italia dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera kan damdamag lokal makapaalarma tata tin report ti Department of Health Cordillera wenno DOH Cordillera kalpasan na mailista ti 12 nga kaso ti panakasabido kapu iti panag-aramat wenno panakakan iti daytoy wild mushrooms manipod iti nasabasbali nga paset ti rehiyon. Sigun iti ahensya dagiti biktima ket maibilangan ti 10 nga lalaki ken 2 nga babae kagtawan iti 10 ket 9 enggana iti 50 ket 6. Amin nga kaso ket napaneknekan nagtaod gapu iti panang-aramat da wenno panangkakanda iti daytoy inalada nga wild mushrooms manipod iti kabakira no sa dinno sigun kadagiti eksperto kata nagrigat nga ilasinan no ay na ba kadagitoy nga mushrooms ti talaga nga edible kan dagiti natalged nga kanen kapo ditoy kat nagpalagip dagiti opisyal iti salunat nga uray basitla nga pidaso daytoy makapasabidong nga mushrooms wenno kabuti ti kanen ti maysa nga tao ket mabalin apo mangipaay iti nakaro nga dadael iti pagpagi akas iti panakadadael ti organs wenno iti nakarkarupay nga sitwasyon ket mabalin nga agtenag iti ipupusay. Kangrunaan apo nga sintomas daytoy wild mushroom poisoning ket ti panagsarwa, diarrhea, ti daytoy pagkahilo wenno maululaw, panagsakit iti tiyan ken ti panagkapsot. Daytoy dagos nga rumwar kalpasan ti mano nga oras panagkakan iti wild mushrooms. Napetpet nga balbalakadan ti Department of Health Cordillera ti publiko aliklikan ti panagkolektar ken panangkakan kadagiti wild mushrooms no saan nga sigurado dagitoy ken edible ken makan. Ijay mo syudad iti Baguio ket agtaltalinaed adakkel nga parikot daytoy kaso iti bullying kadagiti students kadagiti estudyante. Daytoy ti konfirmar ti Baguio City Police Office wenno BCPO Director Police Colonel Ruel Tagel. Numan awan pay tinairwar a particular bilang dagiti kaso ket insigurado ni Tagel nga agtultuloy ti panakikoordinarda kadagiti eskwelaan wenno pagadalan ken dumapay nga ahensya ti gobyerno tapno mangted iti tulong ken tarabay kadagiti biktima. Kagidan daytoy dagiti serye ti lectures nga may saysayang kadagiti eskwelaan tapno surwan dagiti ubing no kasano nga salak ni banda dagiti bagbagida kontra iti bullying. Numan daytoy kada physical wenno babaen iti internet wenno cyberbullying. Inpalagip ti BCPO iti publiko a malaksid iti national law nga Republic Act 10627 wenno Anti-Bullying Act ket naputputput ti panakaipatungpal ti City Ordinance number 59 series of 2017 iti syudad iti Baguio. Iti sidong tinasao nga ordinansa ket mabalin apo nga maibalod iti 3 enggana 6 nga bulan ken multa nga dumanon iti 5,000 a piso ti asinuman nga estudyante mapaneknekan amang bulbuli iti padana nga estudyante. Daytoy ket mabalin nga iti pamay-an nga pisikal, emosyonal, psikolohikal wenno sexual.
Dito'y mga probinsya iti Montañosa ket mas nga napairteng babaen iti Provincial Local Government Unit ti Mountain Province dagiti programa kontra iti illegal at droga. Daytoy tinagbalin nga sentro iti diskusyon iti naisayangkat nga maikaduwa nga quarter meeting ti Provincial Anti-Drug Abuse Council wenno PADAC sa anga na Bonto. Iti report ti Mountain Province Provincial Police nagresulta daytoy pinaistrikto met lang nga operasyon da iti enam nga search warrants. Talo nga marijuana eradication operation kan panaka-arrestar ti maysa nga suspect babaen iti warrant of arrest. Gapu ditoy inyo unay ti kapulisan ti kinapateg ti panangpatibkerpay dagiti kadagiti barangay barangay anti-drug abuse council suno PADAC. Tapno iti kasta ket mas nga mabantayan ti tunggal komunidad ken maisimpa dagiti rehabilitation efforts. Iti dadumapay nga impormasyon ket nangiruar met lang iti report dagiti dadumapay nga ahensya no sa dinukot inkumpirmar ti Mountain Province District Jail nga dati 23 nga persons deprived of liberty wenno PDLs manariman apo nga nakabalot gapu kadagiti kaso nga daytoy kadaada ti connection na iti marijuana ken shabu. Iti aspeto met ti panagbalbaliw iti biag positibo a panagbalbaliw ket in report daytoy Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center nga adda ti sangapulo ken maysa nga aktibo nga pasyente nga masubsubaybayan iti panagusar iti methamphetamine. Bayat nga 7 dagiti pumaspasido iti pannakaagas gapu nga rod iti daytoy met sobra nga panag-inom iti arak. Manen ipasigurado daytoy PADAC ti suportada ti entero nga suportada iti agtultuloy a panakitinulog iti nagduduma nga opisina ken ahensya tapno iti kasta ket mapatalinaed nga natalna ken natalged iti pangta manipud iti illegal nga droga ti entero nga probinsya. Tungtungan may naipailaeng iti salunat. Ti Provincial Health Office wenno PHO kadwa ti Provincial Department of Health Office ket mangisayangkat iti nalawang nga kampanya para iti salunata dagiti publiko wenno dagiti umili. Daytoy iti naisayangkat nga flag raising ceremony iti napalabas nga aldaw iti Lunes ket inunay-unay ni Non-Communicable Disease Program Coordinator Brenda Kayat ti importansya ti nasalunat a panagbiag. Particular ita nga National Kidney Month. Sigud iti datos ket adda ti 7 enggana dandani sa nga 13 milyon a Pilipino nga daan wenno agsagsagaba iti chronic kidney disease wenno CKD. Sa dino maysa nga Pilipino ti madadaan iti kidney failure iti kada oras. Gapu ditoy agpalpalagiplata daytoy PHO aliklikan dagiti sobra anaasin na ataraon. Liklikan ti panagsigarilyo kan ti sobra a panag-inom iti arak tapno nga rod maiwasan daytoy makapatay sakit. Kagilan pailaeng daytoy ket kinidawmot lang daytoy ahensya ti kooperasyon ti publiko iti panang implementar iti 5S ken 40 strategy pangkontra iti dengue. Tapno iti kasta ket awan manen ti adu nga agsakit iti daytoy nga dengue. Kaya't da nga mapatalinaed ti napinta sa nga taray ita nga tawen no sa dinukot binmaba iti 50% dagiti kaso ti dengue iti Montañosa manipod iti bulan ti Enero enggana iti bulan ti Hunyo. Nainpay ditoy ket nagbalaag ni Development Management Officer Michael Capuyan Jr. Nagbalin nga alerto kontra iti hantavirus. Daytoy maysa nga maipadpadamag nga rumrumswa a pangta iti salunat nga uray no agtaltalinaed nga nababa ti peligro na iti pagilian ket kasapulan latta nga isagganaan nang runa iti publiko babaan iti panangpatalinaed iti kinalinis ti aglawlaw.
Iti sa balipay damag ditoy Montañosa tapnumas nga mapapigsa ti kalidad. Daytoy batayan nga edukasyon iti Montañosa ket inda uluan ti Schools Division of Mountain Province. So daytoy SDOMP ti maysa nga cascading session para iti kamangda tapno ilatang dagiti nasuruda manipud iti project Mountain View. Anay sayangkat nga road ditoy munisipyo iti Sagada itay nabiit. Iti panagidaulo ni Schools Division Superintendent Binilda Daytaka na ipakita dagiti estratehiko nga direksyon dagiti sangay iti sidong ti daytoy na insigudan a prinsipyo nga bikas ken gawis. Daytoy bikas ket ti kayat nga sawan ket kinapigsa. Ken daytoy met gawis ti agserserbing operational backbone ti division ang nakatutok iti panangtarabay kadagiti eskwelaan para iti inobasyon kan panangpapigsa kadagiti asignatura iti science, math, English pati dagiti school sports. Sigun gani daytaka amin nga lokal nga inisyatibo ket nabukod tapos suportaran daytoy Weavers of Hope Strategic Framework ti Department of Education Cordillera. Amang akamutlaeng nga ikan iti daytoy nararagsak nasasalunat ken nalalaing nga estudyante. Ijay mata munisipyo iti Bontoc at nagsubli iti normal ng rugi iti Kalman June 22 aldaw iti Lunes dagiti pasahe kadagiti tricycle iti munisipyo iti Bontoc. Daytoy ket kalpasan nga opisyal maipatungpal babaen kani Municipal Mayor Franklin Otsi the Executive Order number 36 mangwastos nang waswas iti temporaryo nga aumento iti pasahe na iten iti napalabas nga bulan iti Mayo. Sigun iti lokal nga gobyerno nagdesisyon ta nga isubli ti regular nga rate kaputa nagsimula meten nga agbalin nga normal ti presyo dagiti petrolyo iti pangsangalubungan a merkado. Itakatan nabawasan ti dadagsen dagiti naganak kang runaan ta nagsubli meten iti pagadalan dagiti ubing. Gapo ditoy kete epektibo ita nga aldaw ti wenno idi Kalman ti 93 nga piso kana daytoy minimum nga 13 pesos nga minimum fare bayat nga daytoy 16 pesos nga maximum fare depende iti simpa nga cut-off points. Agtalinaed met iti 10 nga piso ti discounted fare para kadagiti estudyante, senior citizens, kadagiti masikug, ken dagiti persons with disabilities wenno PWDs. Naputput met ti balaag ti alkalde kadagiti driver nga agtultuloy nga agsingir iti daytoy provisional rate manipud iti 16 pesos hanggang iti 20 pesos gaputa illegal overcharging daytoy kan mapatawan iti mayan natop nga dusa. Ngarud ket nabilinan ti Bontoc Municipal Police Station, dagiti Municipal Traffic Enforcers, ken ti MTFRB nga bantayan, ken tiliwen, dagiti lumabsing iti gilid. Dito sagada ket may sa adakkel nga tulong para iti lokal nga ekonomiya ti inpaay ti Department of Labor and Employment wenno DOLE Mountain Province Field Office. Kalpasan ti panang ipaayda iti pakabuklan nga 1.79 million pesos nga ayuda pang kabyagan na ditoy munisipyo. Ti pondo ket formal nga naiyawat babaen iti maysa nga livelihood check awarding ceremony abang panggep at tulungan ti 40 ket maysa nga individual mga patpataray iti babasit a negosyo.
pati ti duwa nga grupo wenno asosasyon iti munisipyo. Ti seremonya ket pasat ti nalawlawa nga advokasya ti gobyerno amang ted iti direkta nga tulong nga pinansyal kadagiti komunidad tapno makabuangay iti baro nga trabaho iti ruwar ti formal nga sektor. Daytoy nga tulong nga ket nagtaod iti DOLE Integrated Livelihood Program wenno DILP wenno mas nga sikat iti awag nga kabuhayan na program. Ti programa ket estratehiko nga disenyo ti gobyerno amang ted iti pagrugyan nga kapital, ramit ken trainings para kadagiti vulnerable ken marginalized sectors maibilangan dagiti mannalon, self-employed workers ken dagiti kababaihan amang kayat nga agpatakder iti basit negosyo. Baban iti daytoy na ipapigsa nga programa panggepen ti DOLE nga baliwan ti kasasaad dagiti benepisyaryo manipod iti panagbalin nga ordinaryo nga magmangged paturong iti basit-basit a panagbalinda nga micro-entrepreneurs kaya nga mangpataray iti bukuda apang kabyagan. Para iti maudya detalye dagiti damdamag nakasimpa marambakan into numay nga aldaw ti Huwebes, June 25, 2026 ti may ka-65 nga founding anniversary ti munisipyo ti Sagada. Babanda ito iti tema nga A Toast to Sagada, Honoring Service Celebrating Legacy. Ti sentro ti selebrasyon kat ijay community court ti ditoy barangay Patay no Sadino kat opisyal ang mabigbig ti historiko nga aldaw idi June 25, 1963. Idi opisyal ang mabigbig ti Sagada kasmay saan napaypayso nga munisipyo. Sigud iti LGU panggap ti okasyon a padayawan dagiti arapaap panagidaulo ken kinatibker dagiti imuna nga henerasyon anang ipakat iti kabailanda nga pormaan ti kinapintas ken kultura ti Sagada tatta. Pasat ti dakkel a selebrasyon ti panangiyasideg ti lokal a gobyerno kadagiti frontline services para kadagiti umili babaan ti one-stop shop iti municipal plaza. May lukat dagiti serbisyo nga kas iti daytoy National Bureau of Investigation Clearance wenno NBI clearance, dagiti transaksyon iti Professional Regulation Commission wenno PRC, ken ti Philippine Statistics Authority wenno PSA PhilSys registration para kadagiti mangkayat nga mangala iti national ID. Awawisen ti LGU Sagada amin akakailyan nga makipaset ken makimay-maysa iti panangipanakkel ken panagyaman iti nabaknang atawid ken agtultuloy a panagduras ti munisipyo. Katagita nga rod apo dagiti na idingay tayo nga damdamag para itangal daw iti Martes. Siya lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada na imbagla nga oras. Good afternoon.